الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المأذونين في التعبير واجعلهم من المأذونين في السماع. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. وزدنا فهما وعقلا وأدبا. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من العلماء العاملين واجعلنا من العلماء الصالحين واجعلنا من العلماء الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah wa syukrulillah. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapa yang dirahmati Allah, saudara-saudari, hadirin hadirat semua, dan daripada penonton-penonton dan peminat kita semua, pada malam Jumaat ataupun dikatakan penghulu bagi malam, ataupun dikatakan raja bagi malam, maka dikatakan sayyidul layali, dikatakan penghulu bagi malam. Dan malam ni juga malam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala dan dikatakan penghulu bagi sedalam masa seminggu. Maka malam inilah dikatakan penghulu malam. Dikatakan, nah, ketua bagi malam dan penghulu bagi malam. Maka kata setengah ulama, malam ni juga kalau orang kita yang mati pada hari ni, hari Khamis, petang Khamis ni, maka dia masuklah di dalam waktu malam ataupun malam Jumaat. Maka kata setengah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang mati pada waktu malam ni, malam Jumaat, yang masuk kubur pada malam Jumaat, maka orang itu dikira katanya, orang itu nah, maka Allah Subhanahu wa Taala memperingankan daripada azab-azab Allah Subhanahu wa Taala, yakni daripada azab kubur. Inilah kelebihan daripada malam Jumaat, malam yang di Allah Subhanahu wa Taala wi kelebihan pada malam ni. Siapa-siapa yang masuk kubur pada malam ni, Allah Subhanahu wa Taala bagi kepada dia saat itu, diringankan pada malam ni daripada azab kuburnya. Ini kelebihan daripada, nah, masalah malam Jumaat dikatakan al-lailata al-mubarakah, yakni malam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi pada malam ni juga ibu-ibu dan bapa, saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka marilah kita mengunjung ke Allah Subhanahu wa Taala, marilah kita penuhkan malam ini dengan beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, marilah kita memenuhi masa kita, dan pula umur kita, dan pula masalah ibadat kita pada malam ni, dengan kita berzikrillah ataupun kita mengingati pada Allah Subhanahu wa Taala yang sekuasa-kuasa kita dan pula yang seboleh-boleh daripada kita nak mengingati, maka kita mengingatlah dengan sepenuh-penuhnya, nah, kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala rahmat kepada kita lailan wa nahara, malam dan siang, dengan kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi surah yang kita nak masuk bicara pada malam ni, ibu dan bapa yang dirahmati Allah, saudara-saudari yang disayangi, dengan kata ba'da auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa. فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع، فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت. Jadi Allah Subhanahu wa Taala berfirman-Nya pada ayat ini, ba'da auzubillahi minasyaitonirrajim, di dalam suratul Mursalat, Allah Subhanahu wa Taala firman katanya, wal mursalati urfan, fal asifati asfan, wan nashirati nashran, fal fariqati farqan, fal mulqiyati dhikran, عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت. صدق الله العظيم. Jadi Allah Subhanahu wa Taala firman katanya, Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa. Fal asifati asfa. Wan nashirati nashra. Fal fariqati farqa. Fal mulqiyati dhikra. Udhran aw nudhra. Innama tu'aduna lawaqi'. Apa yang Allah Subhanahu wa Taala kata di dalam surah Al-Mursalat ini, ha, jadi bermaknanya daripada ayat 1 hingga sampai kepada ayat 7. Nah, Allah Subhanahu wa Taala katanya, Aqsamallahu ta'ala birriyahi hina tahibu mutatabi'atun yaqfu ba'duha ba'da. Ha, tu maknanya. Ha, tu makna kata wal mursalati urfa. Apa maknanya? Aqsamallahu ta'ala. Ha, telah gapo dia? Telah bersumpah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, Allah Taala telah menyumpah, Allah Taala telah bersumpah oleh Allah Taala, tu maknanya, ha, wal mursalati urfa. Jadi waw yang ada pada kata wal mursalat dikatakan wawul qasami. Hak kita duk mengaji itulah wa huruful qasami wa hiyal waw wal ba wat ta. Maka waw yang ada pada wal mursalati urfa dikatakan waw qasam. Waw yang tunjuk sikit di atas Allah Subhanahu wa Taala bersumpahnya dengan angin. Ha, tu kata. Apa makna wal mursalati urfa, ibu bapa dirahmati? Aqsamallahu ta'ala, telah bersumpahlah oleh Allah Subhanahu wa Taala, birriyahi, dengan segala angin-angin. Ha, yakni Allah Subhanahu wa Taala bersumpah dengan segala angin-angin. Ha, makna Tuhan sumpah. Ha, ya Allah Taala, ya harus belaka nak bersumpah dengan angin-angin dia. Ha, dia nak bersumpah dengan woh tin, ha, dia nak bersumpah dengan woh zaitun, ataupun dia nak bersumpah dengan langit, ataupun dia nak bersumpah dengan angin. Ini apabila Allah Taala nak berkehendaknya nak bersumpah dengan apa saja daripada makhluk saat itu, maka harus bagi Allah Subhanahu wa Taala dia nak bersumpah dengan apa saja daripada, nah, makhluk-makhluk dia. Kerana kita daripada makhluk Allah, satu kejadian Allah, maka angin satu kejadian Allah, dan langit satu kejadian Allah, bermakna kata bagi Allah Subhanahu wa Taala, ha, itu dikatakan gapo dia? Ha, itu dikatakan harus bagi Allah Subhanahu wa Taala saat itu, ha, dia saat itu nak gapo? Nak bersumpah dengan yang mana dia kehendak daripada makhluk-makhluk dia saat ni. Ha, deh. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala kata, aqsamallahu ta'ala birriyahi. Ha, tu makna kata wal mursalati urfa, yakni aqsamallahu ta'ala, telah bersumpah oleh Allah Subhanahu wa Taala, birriyahi, yakni dengan segala angin-angin. Ha, yakni Allah Subhanahu wa Taala bersumpah dengan segala angin-angin dia. Ha, deh. Angin tu bersumpah tu angin mana? Ha, deh, segala angin. Rihun tu mufrad, ar-riyah dikatakan jamak, yakni Allah Subhanahu wa Taala bersumpahnya dan sumpahan Allah dengan segala angin-angin. Angin mana? Hina tahibu mutatabi'atun. Pada ketika, pada masa berpupuklah oleh yang mengikut-ngikuti, ha, yang turut menuruti, ikut dan ikuti, yaqfu ba'duha ba'dan, berhentilah oleh setengah daripada angin akan setengah, maka pakat berkumpul neh. Ha, deh. Kemudian kita tak angin saat itu, dia akan mempupukkan. Ha, mempupukkan. Ha, deh, tu makna tu, ha, hina tahibu mutatabi'atun. Ha, pada ketika dan masa, ha, ikut mengikuti. Makna gapo dia? Mempupuklah. Ha, berpupuklah oleh mutatabi'atun. Ha, makna kata ni, hina tahibu, pada ketika dan masa mempupuklah ia. Ha, deh. Ia angin saat ni mutatabi'atan, akan perkara yang turut menuruti saat ni tu, yaqfu ba'duha ba'dan. Ha, yang duk berhentilah setengah akan setengah. Makna tak angin tu dia mengkupur, kupur, kupur ti awe, maka dia mempupukkan awe nak gi ke mana. Ha, kalu yo kehendaki nok gi ke hulu, mako awe tu akan gi ke hulu. Kalu nok pupukkan awe gi ke hile, mako yo gi ke hile. Kalu nok pupuk gi ke naik, mako dio pupuk akan naik. Ha, tu makno tu, hina tahibbu mutatabi'ah, pado ketiko mempupuklah iyo angin-angin tu, mutatabi'atan, akan perkaro yang turut-menuruti. Makno gapo yang dio pupuk? Yakni daripado toko-toko awe sakni. Ha, deh. Ya'khifu ba'duha ba'dan, yang duk berkumpul lah oleh setengoh akan setengoh. Berkumpul awe sakni setoko besar, kade-kade awe setoko haluh, kade-kade awe kito nampok besar di atah langit, mako angin tu lah yang mempupukkan awe gi ke sano, gi ke sini, gi ke naik, gi ke jatuh. Mako angin ni lah yang Allah Taala menjadi dio kerjo dio dan tugah dio, yakni untuk dio mempupuk dan dio mengumpulkan awe ke sano dan ke sini. Ha, deh. Lagi pulo Allah Subhanahu wa Taala tu bersumpah, wa birriyahis syadidati al-hububu al-muhlikatu. Jadi angin kebiasae ni, kalu kito tengok angin kebiasae tu yo sejuk, kalu mari nampok pokok kayu, dari asal kalu kito kato angin tu tak mari keno tubuh kito, kito raso sejuk doh beleh-beleh, beraso sedak doh beleh. Ha, ketiko kito duk tepi pata ke, mako angin pata bu, bu, mako pang gapo, ore panggil pangru sakni tu nampok duk ngongek-ngongek, ataupun duk hulu ke hile daun yo atah tu. Ha, mako kito di bawoh ni beraso sejuknyo, ha, beraso sedaknyo. Itu ore panggil angin yang jadi rahmat kepado kito, yang angin yang jadi gapo, yang mesejukkan kito, yang jadi rahmat kepado kito. Dan Allah Subhanahu wa Taala pertamo kali Allah Taala bersumpahnyo dengan angin-angin yang duk mempupuk akan toko-toko awe, akan setengoh dan setengoh. Makno tu awe yang duk mengikuti lah dio sakni tu akan dio, mako dio mempupuk akan mutatabi'ah, akan turut-menuruti, ikut dan mengikuti, dan mengumpul setengoh akan setengoh, mako angin tu lah mempupuknyo. Mako Allah Subhanahu wa Taala bersumpah dengan angin-angin tu. Wa birriyahis syadidatil hububul muhlikah. Dan Allah Subhanahu wa Taala bersepupuk pulo. Allah Taala bersumpah pulo. Birriyahi, dengan segalo angin-angin. Ha, angin mano? Asyadidatil hububul muhlikah. Ha, angin yang sangat teh. Ha, ado angin yang sangat teh, yakni angin ribut. Ha, deh, angin ribut, angin ghoba. Ha, asyadidah nah, al-hububu. Ha, deh, yang bersangat teh lah oleh puputan dio tu, oleh kuat dio tu. Ha, makno tu Allah Taala bersumpah jugo dengan angin yang kuat lah oleh pupuk-pupuk teh dio sakni tu, al-muhlikatu, yang membinasolah iyo angin. Ha, deh. Jadi Allah Subhanahu wa Taala bersumpah pertamo kali dengan angin kebiasae, mako nah angin tu lah yang mengkupu akan awe-awe yang bertoko, mako dio lah pupukkan awe setengoh akan setengoh, gi kepado mano sajo, ke situ ke sini. Itu Allah Taala bersumpah kali yang pertamo. Dan kali yang keduo, Allah Taala bersumpah dengan segalo angin-angin hok yang ribut, yang kuat lah oleh pupuk-pupuk teh dio. Hok yang kuat tu. Ha, kito tengok palo ribut ibu bapok. Ha, deh. Kade-kade palo ribut sakni tu, deh. Ha, yo mari sakni tu kade-kade serupo ngan palo kudo. Napok hite mari. Ha, ni sebab tu Nabi aja pado kitonyo. Nabi aja kato, "Ya Allah, mitok mu lah jadikanlah angin ni jadi rahmat. Dan angin hok mari ni rahmat, dan perkaro yang beserto ngan angin tu mitok rahmat. Ya Allah, mitok mu lindunglah daripado angin, angin yang ribut, angin yang memberbahayo, angin yang membinaso." Ha, mako perkaro-perkaro hok date sekali angin tu, ore panggil daripado palo-palo ribut sakni, itu memberbahayo kito. Kalu yo tepuh rumoh, rumoh rutuh. Kalu yo tepuh pang kayu, pang kayu patoh. Kalu yo tepuhkan binoe, binoe rutuh. Ha tu. Mako Allah Subhanahu wa Taala ado sebut jugo dan ado bersumpah jugo dengan angin, daripado angin yang kuat, yang masalahnyo puputan dio sakni yang sangat-sangat kuat daripado palo ribut. Ha, mau nok royak ceritonyo. Ha, satu ketiko maso 20 tahun dulu, nah, kito biaso gi di Tanjung Budi. Ha, Tanjung Budi Taning lah, Teluk sano pado, ha, tepak-tepak puok kito duk gi tu. Ha, tepak puok kito duk gi di Teluk Semile tu. Ha, mako maso 20 tahun dulu kito biaso gi di Teluk Tanjung Budi tu, rumoh ate di ribut ialah 78 buoh. Tak silap ingat, 78 buoh. Mako kito tengok angin ni daripado tentera Allah, daripado makhluk Allah, kejadian Allah. Tapi nok royak tu angin ribut, palo ribut, pah kito dok tanyo ore ditanyo budi. Ha, lagu mano mulo nok jadi lagu ni? Mako yo kato mari sebeloh balik lauk dale tu, mari supo ngan palo kudo hite. Ha, mari supo palo kudo pusing-pusing menghonde. Ha, yo pusing-pusing tu mari supo palo kudo. Mako mari masuk di kapung Tanjung Budi, mako yo pulah. Ha, yo ambikkan perahu dok bawoh, yo akak naik, pokoknyo rembah turung. Mako rumoh sakni tu, mako yo kesok gi tok di tepak suku. Lagi pulok bato-bato sakni tu, ha, pecoh sakni jadi celuk-celuk di pokok kayu, di pokoknyo. Ha, kalu kito tengoklah, Allah, Masya Allah, sapo dio gi pocok di batenyo. Ini nok royak kato angin ribut, apabilo yo mari, mako dio merbahayokan akan kito. Kalu yo tepuh rumoh, rumoh sakni utuh, kalu yo tepuh rumoh, rumoh akan hancur. Mako kito tanyolah ore-ore di situ sebab apo ni buleh angin ribut ni mari. Ha, mako demo situ jawab kato setengohnyo, demo kato bahaso dio lah sining dikatokan menikoh gapo ore panggil, ha, menikoh pesing menikoh serati, ataupun sini pesing menikoh, menikoh gapo? Ore panggil menikoh sakni tu kade-kade tok laki tubik mukak, bini hok ning, ha, ore lain masuk. Kade-kade bini hok ni tok laki tubik, hok ni masuk. Ha, dok main pesing tu. Ha, mako Tuhe balo dengan angin ribut dan pulok dengan angin yang kuatlah oleh puputan dio. Mako Allah Taala pun ado bersupoh jugok sini dengan angin ribut ini. Ha, deh. Dengan angin yang ribut ini Allah Subhanahu Wa Taala ado sumpahannyo dengan angin ribut ni, ha, dengan kato Allah Subhanahu Wa Taala katonyo, "Wal mursalati urfa, fal asifati asfa." Wa bil malaikati, dan seolah tanyo, aqsamallahu bil malaikah, dan telah bersumpahlah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala bersumpahnyo bil malaikati, dengan para-para malaikat Allah. Ha, pertamo sekali, Allah Taala bersumpah dengan angin kebiasae, mako angin kebiasae sakni mempupuklah ia akan perkaro-perkaro yang dok ikut mengikuti, terikut dan terikuti, mako mengkupullah setengoh akan setengoh daripado angin kebiasae. Ha, deh. Kemudian lepah pado tu Allah Taala bersumpah pulok dengan angin yang kuat, angin ribut. Ha, deh. Dan yang ketigo Allah Subhanahu Wa Taala bersumpahnyo bil malaikati, dengan para-para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat mano? Yakni malaikat al-muwakkalina, yang diwakili akan dio oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala berwakili akan malaikat sakni bis-suhufi, dengan segalo anak awe-awe. Ha, jadi kito dok tengokkan awe sakni tu, nah, zohir tu daripado angin lah mempupuk ke situ ke sini. Ha, kemudian di awe tu jugo Allah Taala wakil kepado para-para malaikat sakni tu dengan masalah awang-awang sakni tu, yasuqunaha, yang dok menuntunglah mereka itu malaikat, yang dok membawalah mereka itu malaikat akan dia, akan as-suhuf, nah, haitsu sya Allah. Ha, sekiro-kiro kehendak Allah Taala tu lagu mano, kalu kehendak ke Allah Taala nok wi tu awe sakni hadap kepado hilir, mako hadaplah ke hilir angin sakni dan pulok awe sakni. Kalu Allah Taala kehendak kinyo nok wi, nah, gapo? Yakni nok wi angin pupukkan awe tu hadap kepado hulu, mako hadaplah ke hulu. Ha, tu makno kato, wa bil malaikatil muwakkalina bis suhubi yasuqunaha haitsu sya Allah. Ha, deh. Allah Taala sakni tu bersumpahnyo dengan para-para malaikat yang diwakili. Ya Allah Taala wakil, ya Allah Taala serahkan kerjo membawakan awe ke situ ke sini, mako kepado malaikat di mano yang Allah Taala kehendak. Sekiro-kiro kehendak ke Allah Taala ke mano, mako awe dan angin tu hadap ke situlah. Ha, serupo daripado angin biaso, hadap angin biaso. Kalu Allah Subhanahu Wa Taala kehendak ke nok mendatangkan awe serto ngan ribut, mako datanglah angin serto ribut. Ha, ini di mano sajo Allah Taala nok turun balo, mako akan turun balo situ. Kalu Allah Taala nok mendatangkan angin kebiasae serupo angin moh kito, bule 4 tu Allah sedap angin pese tu neh. Angin maso tu ibu bapok yang dirahmati sedaplah, sejuklah, angin maso ngete tu. Nah, maso kito budok-budok, maso padi-padi neh, ha, tengoh-tengoh sakni tu, tengoh masok sakni tu, mako ore tuo-tuo kito gi ke bene sakni tu lah, beloh-beloh bete sakni, ha, mako pakak gi mengete ngan tame mengete, mengete, mengete. Ha, lepah pado tu duk neh sajo. Ha, sudoh mengete bete-bete ni, ha, mako naik pang khie, mik wa khie, mako wak colek wa khie, neh. Lepah tu pakak wak suna duk tepi-tepi bene. Ha, mako ชีวิต tu, Ha, kehidupe tu, mako di sekare lo ni, bagi puok-puok kito semuo tu payoh doh nok buleh tengok. Ha, daripado kehidup semace tu ataupun hidupe saat ni tu, ha, lagu tu. Ha, deh. Mako ibu bapok yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ha, mako Allah Taala dio buleh bersumpah belako. Emo dio nok bersumpah denge masalahnyo, ha, denge gapo dio, yakni denge segalo angin, angin kebiasae, ataupun dio nok bersumpah denge angin ribut, ataupun dio bersumpah denge malaikat yang dok bowokkan awe-awe gi ke mano sajo, menuntungkan awe di mano yang dio kehendok. Ha, deh. Dan pulo Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah lagi, wa bil malaikati allati tanzilu min indillah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah pulo denge paro-paro malaikat. Paro malaikat nah, allati tanzilu min indillah, yang bowok menurunglah iyo, iyo malaikat. Ha, min indillah, daripado sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat saat ni tu wak turung, nah, akan gapo dio? Ha, daripado sisi Allah, bima yufarriqu bainal haqqi wal batil, denge barang yang nok membezolah iyo di antaro perkaro yang sebenar dan pulo perkaro yang batil. Ha, deh. Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah, ibu bapok, denge paro malaikat. Paro malaikat saat ni tu yang wak turungkan satu perkaro daripado sisi Allah Subhanahu Wa Taala, denge perkaro saat ni tu nok membezokan di antaro perkaro yang benar dan perkaro yang batil, wal halali wal harami, dan malaikat tu wak turung jugo satu perkaro nok membezo hok mano yang haram dan pulo hok mano yang halal. Ha, seperti malaikat Jibril itulah wak turungkan Quran kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, mako wak turung kepado paro-paro nabi, yakni ore panggil wak turung Quran untuk nok membecekkan, untuk nok membezokan, untuk nok memfarakkan, untuk nok mencerai hok mano ko sebenar, hok maso puok-puok jahiliah dok bowok tu ko sebenar, ataupun bare-bare hok Nabi dok dakwah ni ko sebenar. Ha, deh. Nabi dok dakwah sikit demi sikit dale koto Mekoh, di celah-celah batu, di celah-celah bukit, semaye dan pulo ibadat pado Allah. Adokoh hok ni hok benar? Adokoh hok puok Quraisy saat ni tu, ha, dok bertawaf berkehadap di depe Baitillah denge keadae telanje tu, adokoh hok tu benar? Ha, deh. Dan yang keempatnyo, wa bil malaikati allati tatalaqqal wahya min indillah. Yang keempat, Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah denge paro-paro malaikat. Malaikat mano? Malaikat saat ni tu allati tatalaqqa, yang mencapoklah iyo, iyo malaikat saat ni, al-wahya, akan wahyu saat ni, min indillah, daripado sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, yakni Allah, yang keempat, yakni malaikat saat ni tu, ha, dio saat ni tu ore panggil, nah, Allah Subhanahu Wa Taala, dio saat ni tu, kan? Ha, dan malaikat saat ni tu Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah kali keempat saat ni tu denge paro-paro malaikat Allah Subhanahu Wa Taala yang mencapok ke akan wahyu saat ni. Ha, mencapokkan wahyu, mentalaki wahyu daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Pah tu wa tanzilu bihi, dan bowok turung iyo malaikat saat ni tu denge dio, denge wahyu, ala anbiyaih, di atah segalo paro-paro nabinyo. Ha, deh. I'dharan, kerano keuzuran, mitok keuzuran, minallah, daripado Allah Subhanahu Wa Taala, ila khalqih, kepado makhluknyo, makhluk Allah Taala. Ha, jadi makno kato Allah Subhanahu Wa Taala, ha, suruh malaikat mentalakikan, ha, seperti Jibril turung mari kepado Jabal Nur. Ha, mako di Jabal Nur saat ni tu Jibril turung mari saat ni tu, yakni Allah Subhanahu Wa Taala turungkan akan wahyu. Ha, yakni Allah Taala suruh malaikat tu campakkan akan wahyu ke dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako apabilo Jibril tu jak kaki dio di Jabal Jibril dan pulo Jabal Nur, mako turung bertemu nge Nabi, mako Jibril saat ni tu kato lagu mano? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ha, tu makno katonyo, wa tanzilu bihi ala anbiyaih, dan buat turunglah iyo, iyo paro malaikat saat ni denge wahyu, ala anbiyaih, di atah paro nabi, i'zaran minallahi ila khalqih, Kerano keuzuran, mitok keuzuran daripado Allah sakni tu ila khalqih, kepado makhluknyo, makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Wa inzaran minhum, dan pulo nok menakuti daripadonyo pado Allah, ilaihim, kepado mereko itu, pado anbiya, li alla yakuna lahum hujjah, supayo ado bagi mereko itu hujjah, yakni sebagai jadi dalil. Jadi ibu bapok yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, jadi Allah Subhanahu wa Taala sakni tu, ha, dio buleh bersumpah belako. Emo dio nok bersumpah dengan masalah angin, ha, mako angin kebiasaan Allah Taala bersumpah katonyo, wal mursalati urfan, fal asifati asfan, wan nasyirati nasyran, fal fariqati farqan, fal mulqiyati zikra. Makno yang pertamo sekali, Allah Taala bersumpah dengan angin kebiasaan. Angin pupuk kebiasaan, kepado naik ataupun kepado jatuh, kepado hulu, pado hilir, itu makno kato wal mursalati urfa. Dan fal asifati asfa, hok ni Allah Subhanahu wa Taala bersumpahnyo dengan angin yang kuat, angin ribut. Mako angin ribut nilah ore panggil angin yang membinasokan. Kalu dio tepuh pokok kayu, pokok kayu terbalik ataupun patoh. Kalu tepuh ke rumoh, rumoh tu rutuh. Ha, deh. Dan yang tigo, Allah Subhanahu wa Taala bersumpahnyo, yakni dengan an-nasyirati nasyra, yakni dengan paro malaikat, yakni tu malaikat yang diwakilikan oleh Allah untuk membawakan awe dan angin gi ke mano. Itu malaikat yang terimo wakil, yang terimo serohe daripado Allah Subhanahu wa Taala. Yang keempatnyo, Allah Taala sakni tu bersumpah dengan malaikat yang wak turunkan daripado Allah, ha, dengan bagi nok membezokan hok mano yang benar dan hok mano yang batil, hok pelesu, dan hok mano hok tak sebenar dan mano hok sebenar, mano yang halal, mano yang hare. Ha, deh. Dan pulo yang kelimo, Allah Taala bersumpah pulo dengan malaikat-malaikat dok mencampakkan, wak turunkan wahyu. Ha, daripado Allah sakni tu, wak turun di atah paro-paro nabi, mako itu malaikat mitok keuzuran, mitok kemaafe daripado Allah, dan pulo nok menakuti daripado Allah kepado mereko itu, supayo adolah wahyu ini sebagai jadi hujah dan jadi mukjizat, jadi dalil bagi paro-paro nabi. Mako paro nabi kito dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatokan mukjizat yang paling besar ataupun mukjizat yang paling besar kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, dalil kato Nabi kito jadi nabi dan jadi rasul ialah Al-Quran yang diturun kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, itulah dikatokan Quran. Ha, sebab tu di kale mate, bagi mate Jauharah kato, wa mu'jizatuhu kathiratun ghurar, minha kalamullahil mu'jizul bashar. Dan setengoh daripado mukjizat, yakni mukjizat-mukjizat sebagai jadi dalil yang tunjuk ki di atah Nabi kito tu Nabi, ialah dikatokan Al-Quranul Karim. Itu dikatokan, nah, ore panggil mukjizat yang paling besar yang turun kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, deh. Dan mukjizat yang besar kepado Nabi Isa alaihissalam apo dio? Yakni mukjizat yang besar kepado Nabi Isa yang Allah Taala jadi hujah dan jadi dalil sebagai dio tu jadi nabi dan rasul, ialah dikatokan Allah Taala wi ilmu dio sakni tu buleh perubati ke, nah, memperubati ore sakni tu sapa 12,000 sehari. Itu mukjizat yang besar yang Allah Subhanahu wa Taala wi kepado sapo dio? Kepado Nabi Isa alaihissalam. Ha, dah. Dan mukjizat yang Allah Subhanahu wa Taala wi pado Nabi Musa alaihissalam ialah mukjizat sakni tu Allah Taala wi pado Nabi Musa ialah keno kepado tokak asa, yakni tokak yang Allah Taala bagi kepado Musa sakni tu. Ha, deh. Mako di sini yo katonyo laginyo, nah, innama tu'aduna lawaqi'. Apo maknonyo? Innalladzi tu'adu bihi min amri yaumil qiyamah wa ma fihi min hisabin wa jazain lanazilun bikum la mahalata. Ha, tu makno kato, innama tu'aduna lawaqi'. Apo maknonyo? Innalladzi tu'adu bihi. Sesungguh perkaro yang dijanjikan akan kamu tu dengan perkaro sakni. Innallazi tu'adu bihi, tu'aduna bihi. Sesungguh perkaro yang dijanjikan akan kamu dengan dia, dengan perkaro ni, min amri yaumil qiyamah, daripado pekerjaan hari kiamat ni, Wa ma fihi, dan barang yang sabit pada hari kiamat ni, min hisabin, daripada hisab dan kira, hitung amale, wa jazain, dan pula balasan-balasan daripada Allah Subhanahu wa Taala ni, lanazilun bikum, sesungguh turunglah ia dan berlakulah ia dan hasillah ia dengan kamu, la mahalata, tidak boleh jenih lari ataupun tidak jenih peluang kita saat ni tu nak lari daripadanya. Ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi makna kata di akhir zaman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sabda. Ambo nak bacakan satu hadis. Maka ayat yang kita baca ni pertama sekali Allah Taala bersumpah dengan angin kebiasaan. Yang kedua Allah Taala bersumpah dengan angin ribut, angin yang kuat. Yang tiga Allah Taala bersifat dan pula bersumpah dengan malaikat saat itu yang diwakili, dibawakan akan awe-awe kepada mana yang Allah Taala kehendak. Yang keempat Allah Taala bersumpahnya dengan para-para malaikat yang wak turunkan satu perkara daripada Allah untuk nak membeza di antara perkara yang benar dan perkara tak benar. Yang kelima Allah Subhanahu wa Taala yang bersumpahnya dengan malaikat wak turunkan wahyu kepada para nabi. Jadi satu hadis daripada Ka'ab ibnu Iyad qal, hadithu Ka'b bin ibni Iyad qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Kata Ka'ab ibnu Iyad, ia katanya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pernah dengarlah aku dan aku sudah dengar. Aku ada kedengaran, yakni telah dengarlah oleh aku. Daripada Nabi, yakni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pernah dengarlah aku ataupun telah dengarlah oleh aku ataupun kedengaranlah aku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabdalah ia, ia Nabi. Nabi sabda kata mana? Deh. Nabi ada sabdanya, likulli ummatin, sesungguh sabitlah bagi setiap-tiap umat ini, fitnatan, ada ujie dan ada fitnah. Maka bagi tiap-tiap umat Nabi ni, Nabi kata, adalah fitnah, adalah bala, adalah ujie. Maka kita tengok sekarang, sungguh ke tak sungguh ibu bapa? Deh. Maka Nabi katanya 1442 dulu lagi dah. 1400 tahun lebih, Nabi kata, inna likulli ummatin fitnah. Sesungguh sabitlah bagi setiap-tiap umat Nabi ni fitnatan, adanya ujie, adanya cubae, adalah fitnah yang duk harukan kita. Deh. Kemudiannya besar daripada fitnah saat ni, daripada umatku ni. Maka setiap umat kadang-kadang demo ni ujie dengan sakit, fitnahnya. Kadang-kadang demo ni ujie dengan masuk penjara. Kadang-kadang demo ni ujie dengan sebab kena tuduh. Deh. Kadang-kadang orang ni ujie dengan sebab gapo dalam dunia ni. Dengan sebab dia susah, tak dak duit nak makan, nak minum, nak beli pakai pun tak dak. Kadang-kadang orang ni ujie dengan kekayae, fitnah dia. Tapi wa fitnatu ummati, Nabi kata. Dan bermula fitnah daripada umatku, Nabi kata, paling besar sekali, fitnah yang berbahaya sekali, al-malu, ialah harta benda. Ni besar ni. Deh. Hok duk jadi lo ni bedi petaki buku reta. Buku reta. Kau ibu bapak duk ado, ayah duk ado lagi, tak apalah, amik ke mung lah, aku tak ado nok, tak apalah, tak apalah, bagi ke situ lah. Kok mano, deh. Kok mano, kelah mano pun ikutlah. Ni ambo nok kecek sikit ibu bapak yang dirahmati. Nabi kata setiap-tiap bagi umat ni ada fitnah, ada ujie, ada cubae. Kadang orang ni duit belana dah, tapi ujie masalah tak tenang dalam rumah tangga. Kadang-kadang orang ni saat ni tu duit tak dak. Nah, masalah uji rumah tangga tak dak. Oh, tapi masalahnyo jadi pulo anok tak segar, bining tak segar. Kadang-kadang orang ni duit belana. Tak dak masalah ujie dalam rumah tangga. Tapi ujie orang saat ni tu deki kepada dia banyak sangat lah. Deh. Kadang-kadang orang ni tak dak masalah tu, tapi nyo uji pulok dia saat ni tu, gapo, difitnahkan oleh orang kata dia tu duk mai bini orang masalah. Deh. Kadang-kadang orang ni belana dah reta apo gitu ini, tapi tuan-tuan tu gapo? Nah, reto pun banyok, kebung pun banyok, rumoh pun besa. Nah, mako fitnoh dio Tuhe uji, yakni tak leh nok bangung, duk tido lekak tika, nok make po tak leh, bomo suruh pate. Makno kato setiap-tiap daripado umat ini ado fitnohnyo, ado ujiannyo, ado cubaan tu. Nabi kato, "Inna likulli ummatin fitnah." Sesungguh sabit bagi setiap umat ni nok lari pado fitnoh, nok lari daripado ujie, tak buleh, ibu bapok yang dirahmati, sedaro-sedari yang disayangi. Kemudie fitnoh yang paling besa bagi umat ni. Ha, Nabi kato fitnoh, "Wa fitnatu ummati," dan bermulo fitnoh yang paling besa bagi umatku, al-malu, ialah harto bendo. Ha, dah. Fitnoh yang paling besa sekali ialah reto. Ha, tengoklah duk jadi, ko ore tuo tak mati, tak po, kawe tak dok nok po, bakak bagi mik situlah. Ore tuo tak de nok masuk kubo, gege riuh rendoh doh weh. Aku nok tanoh ning, aku nok ning. Kade-kade panggil tok ime mai bagi pun, tak puah hati lagi, tak keno, terbagi tak keno. Ha, tak leh, tak leh, tak leh. Ha, deh. Ko maso ore tuo do tu tak dok masalah. Bo ore tuo mati tak de sapa seminggu, 7 hari tak cukup gi wak make, 7 hari pun dok wak. Pakak baloh riuh rendoh doh. Ha, deh, pakak baloh doh, pakak bergege doh, pakak riuh doh. Ha, sebab tulah ibu bapok yang dirahmati, sedaro-sedari, apabilo ayoh kito mati, roh ayoh kito yo tok gi lagi. Kato setengoh dale maso 40 hari duk musing ke rumoh, tapi yo tak masuk dale rumoh. Ha, dah. Yo duk tengok, kalu yo tengok bini yo pun, yo tengok bini yo wak gapo. Misalnyo tengok, yo napok bini yo, tapi yo duk lua rumoh. Yo tak masuk dale rumoh. Roh yo tak masuk dale rumoh. Yo tengok bini yo. Oh, bini yo duk tengok โทรทัศน์, duk tengok talipong, pi ore be gorek pun tak dok gaduh nok maye be, tak dok gaduh nok solat, tak dok gaduh nok berzikir. Duk tengok talipong, duk kesok talipong tu lah. Mako dio pun menengung lah. Deh. Ha, sebab tu kito tu, ore tuo-tuo kito tu, ai, male-male Jemaat ni taruh tek lah nasi lebih tek lah dale puyuk tu, kerano tok nenek kito nok kelik tu. Ha, ni, tok nenek kito nok kelik make nasi ke? Hai, buke kelik make nasi, ibu bapok denga molek tu. Ha, tapi nok royak kato ore zame-zame dulu yo kato male Jemaat supo male kito duk ni. Ha, tiado nasi lebih tu jange make duk wi habih weh. Tinggal lah sikit kerok tak po doh. Kerano ore mati tok nenek kito kelik mari yo nok make nasi. Buke yo nok make nasi, yo nok make amale kito. Misalnyo male Jemaat supo ning ni, mako yo likung kelikung umoh dio, yo keliling umoh yo, yo gi tengok bini yo dulu, tengok bini dio, tengok bini yo wak gapo dio. Ha, deh. Kalu bini dio sak ni tu duk semaye sunat, duk semaye kan hajat, duk semaye kan menggorek jemaoh, lepah menggorek sak ni tu, lepah gorek sak ni tu wirik, pah wirik tu berdoa. Ha, lepah pado berdoa sak ni tu deh, ha, mako berzikir ngan Allah, bacokan Yasin, bacokan tahlil. Dio senyum lah. Dio suko kerano yo lah nah, gapo? Dio buleh make doh. Roh dio tu dapat hasil doh. Roh dio tu segar doh. Roh dio senyum. Tapi yo kelik tengok bini duk teke talipong semato. Semaye pun dok, be pun dok, ore duk be kiung-kiung, duk teke talipong tu. Ha, tengok nah, mako bini yo tak jadi weh, tak dok jale. Pusing pulok kelik tengok kepado anok ye sulung. Anok sulung ni duk wak gapo dio. Mako anok sulung ore duk be gorek, be isyo tu tak dok bergaduh ngan semaye jugok weh. Ha, deh, mako dio pun mengetung lah, tarik muko mase lah. Kenapo? Tengok kepado anok-anok dio sak ni, duk guno harto dio, duk guno umoh dio, duk guno ke pesako dio dengan tidak berfaedah. Inilah belah sekali. Hok ning yang kito takut sekali ni, apabilo ore duk mati, yo tengokkan anok-anok dio, isteri yo duk mace ning, mako dio bersedih, yo teriok, mako amale yang untuk hata gi dio, yo dahgo dio lapa, lapa apo? Yakni lapa amale, dahgo amale. Ha, sebab tu male Jemaat kito tu, lepah-lepah gorek ibu bapok dan sedaro-sedari yang dirahmati Allah, baco tek lah Yasin, baco Yasin gatik, baco Kulhu gatik, hadioh gi kepado ore tuo kito yang sudoh mati, pah tok nenek kito sudoh mati. Pah tu ore panggil tak panggil sako lagi nah, peninggalan, ma tarakahu. Bare hok ore tuo kito tinggal, selamo mano hute tu tak selesai, mako bendo tu tak dinamokan pesako. Ha, keno selesai hute dio wi habih dulu. Dio ado lekak hute sapo dio 1,000 ko, 2,000 ko, 10,000, selesaikan selepah pado mati, ha hute wi habih, ha caro mati wi habih, barulah kito buleh bagi. Kalu itu tok leh kito nok bagi. Ha, deh. Kemudiannyo, nah. Kemudie masalahnyo ibu bapo kito date doh, mako bagi setiap-tiap umat, mako balo yang paling besar ialah harto. Hok ni duk bedinyo, duo beradik bedi, duo beradik betaki, duo beradik mano, gi ore panggil tak betegor, gi mari tak bekecek, tak berhubung silaturahim, dengan sebab bukunyo harto. Tuhe balo buku harto. Mako ambo nok baco lagi pado satu hadis, عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة. Satunyo العاق لوالديه, yang keduonyo ومدمن الخمر والمنان عطاءه. وثلاثة لا يدخلون الجنة، العاق لوالديه والديوث والرجلة. رواه النسائي والبزار والحاكم وقال صحيح الإسناد. Jadi hadis daripada Saidina Umar, Abdullah ibnu Umar رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة. Tigo gulunge, tigo gulunge, nah, لا ينظر الله إليهم, yang tidak memandang oleh Allah, tidak meniliklah oleh Allah saat itu, إليهم, kepada mereka. Ore ni Tuhe tak hita mato. Kecek mudoh-mudoh bahaso kapung kito, ore ni Tuhe tak hita mato weh. Ha, ثلاثة, tigo gulunge Allah Subhanahu wa Taala di akhirat esok Tuhe tak hita mato. لا ينظر الله إليهم يوم القيامة. Tiada menilik oleh Allah dan tidak memandang oleh Allah إليهم kepada mereka itu يوم القيامة, yakni pada hari kiamat. Ha, jadi hari kiamat Allah Taala tak hita mato dio. Allah Taala tak tengok mato dio. Ha, deh, piyo ni? Ore yang Allah Subhanahu wa Taala tak tengok mato dio. Allah Taala tak tengok, supayo kito kalu jupo hok kito tak kene, kito tak tengok. Kalu tengok pun, juring-juring mato. Mako ore tigo gulunge ni, ibu bapok dan sedaro-sedari yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Taala tak tengok mato dio. Allah Taala tak tilik ke dio. Allah Taala tak pandang rahmat kepadonyo. Biar weh. Satunyo, العاق لوالديه, yakni ore yang derhako kepado duo ibu bapok. Ha, ingat molek, kalu yang duk dengar ni ado derhako ke ibu bapok nah, mako kito gi maah ke ibu bapok kito. Kalu ibu bapok kito duk sede ado lagi, ibu bapok kito tak mati lagi, mako kito saat ning tu, nah, kito gi mitok maah. Kerano apo? Kerano kalu kito ado saloh dengan ibu bapok kito, hok akhirat Tuhe tak tengok muko kito. Dan Tuhe tak tengok mato kito, dengan sebab di atas dunio kito tak gapo, kito tak taati, kito menyedihi akan hati-hati ibu bapok kito, mako di akhirat nanti Allah Taala tak tengok pado kito. Ha, pah kito belah doh, akhirat esok pakak beripung belako penuh di dale pade mahsyar, ataupun di pade mauqif, pado hari duk hitungkan amalan-amalan untuk balasan, pado hari ni ore beriman Allah Taala tengok kepado mereko dengan rahmatun, dengan rahmat Allah, kasihani Allah. Tapi ore yang derhako kepado ibu bapok, ore ning Allah Subhanahu wa Taala tak tengok muko dio weh. Allah Taala paling belake kepado dio. Allah Taala tak tilik pado dio. Allah Taala tak tengok kepado mato dio. Ha, sebagi sapo hok duk dale ning ni, kalu ado dengar, kalu kito ado ibu lagi yang tuo, ado ayoh yang tuo lagi yang tunggal, mako kalu kito ado di wak dio tu ado bersedih, maso kito ni kayo, kito gi tok ibu kito, ayoh kito di rumoh padi, ado gok mace ni ibu bapok, wal iyazubillah. Allahu Akbar, ado weh, pah Nabi kato, "الجنة تحت أقدام الأمهات." Bermulo syurgo itu di bawoh tapak kaki ibu. Ha, tapi ore ni, yo derhako ke ibu, yo wak hino ke ibu, yo wak nyanyo ke ibu, dio wak ejek ke ibu. Ha, deh, dio buat seno-seno dengan ibu. Ha, wak seno-seno dengan bapok dio. Mako ore ni apabilo kelik ke akhirat, Allah Subhanahu wa Taala tak tengok muko dio. Allah Taala paling belake pado dio. Allah Taala tak hera pado dio. Allah Taala tak tilik rahmat pado dio. Satu, ore yang Allah Subhanahu wa Taala tak tengok mato dan pulo tak tengok muko. Yang keduo, ore yang Allah Taala tak tengok muko dan tak tengok mato ibu bapok, ومدمن الخمر, ore yang berkekale duk minum arok. Minum arok sokmo. Mako arok ni yo ado duo. Ado arok peseng cai, seperti Mekong, seperti Lao, seperti kito tahu daripado nah arok daripado Mekong, hok rung-rung baru ni kito tahu hok maha daripado wine ke masalah. Mako ore ni kekali yo seumur hidup yo minum arok, tak minum hari ni, esok minum, tak minum hari ni, esok luso minum, tak minum, minggu ni tak minum, minggu depe minum. Ha, neh, makno ore duk berkekalekan minum arok, mako ore ning pun kalu yo tak de bertobat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ibu bapa dan saudara-saudari, ore ning Tuhe tak bertegur dan Tuhe tak tengok mato di akhirat nanti. Wal iyazubillah. Pah tu arok terbahagi duo. Ado arok cai seperti Mekong, seperti wine. Arok kering, nah, seperti kito kato ubat gilo, ยาอี ko, daripado ubat ยาอี, ubat tu, ubat ni lah. Ubat yang mempeningkan kito, memabuk kito. Ore ni duk mengkekalikan bendo ni, Allah Subhanahu Wa Taala tak tengok dio. Ning akhirat, dunio tak ado keno kecek doh. Ore derako ke ibu bapa, di dunio susoh hidup, cari make payoh, golek ke ore ni umur nok panok, dan ore ni payoh dale kehidupe, dan pulo hidupe dio tak naik derjat, tak naik tage. Yang ketigo, ore yang Allah Taala tak tengok muko. Ore yang Allah Taala tak peduli ke dio. Allah Taala tak tilik kepado dio sebagai pandange rahmat. Wal mannanu, dan pulo ore wahi bakik. Mannan, yakni ore yang sangat-sangat bakik, ata'ahu, bendo hok yang dio wi. Kalu yo wi demo tu, mulo tu demo tu susoh. Yo duk bantu, yo beri modal, gi wak kerijo. Kalu demo tu tak ado umoh, yo tulung nah bantu wak umoh. Ha, kalu demo tu tak ado duit nok make, yo bantu ha duit. Ha, bilo demo tu sene sak ni tu, nah, dio duk teraso oleh hati kato demo tu tak ingat ke dio. Mako yo kato mung ni tak pade. Dulu mai kain selah punggung yo duk tupe ku, ku yo duk tulung mung. Mako ore wahi bakik tentang bendo hok yang dio beri, mako ore ni jugo Allah Subhanahu Wa Taala tak tengok muko dio. Ha, deh. Allah Taala tak berkene ke dio. Allah Taala tak suko ke dio. Allah Taala tak pandang ke dio sebagai pandang rahmat, ibu bapa. Ha, deh. Mako haraplah kepado kito semuo ibu bapa yang dirahmati sekalie, mako tigo golonge ning Allah Subhanahu Wa Taala tak tengok yo weh di akhirat. Yang pertamo, ore derako ke ibu bapa, al-aqu liwalidaih. Ore yang derako ke ibu bapa. Yang keduonyo, ore gapo? Yakni ore mengekali minum arok. Samo ado arok cai, samo ado arok kering. Daripado arok cai, daripado wine, pado Mekong, dan arok kering daripado bute, daripado ya anah, daripado bute, daripado ubat gilo, masalah. Dan yang ketigo, ore wahi bakik, wi gapo bakik, wi gapo bakik. Ore ning jugo Allah Subhanahu Wa Taala tak bagi ke dio tu, dan Allah Taala tak pandang ke dio sebagai pandang rahmat. Dan pulo tigo golonge lagi. Wa thalathatun la yadkhulunal jannah. Dan tigo golonge lagi tidak masuk mereka itu al-jannah, ai fil jannah. Hok sak ning Tuhe tak tengok dio. Tuhe tak pernah, tak padu ke dio. Dan Tuhe tak tilik kepadonyo sebagai tilik rahmat. Tuhe tengok begitu-gitu. Paling belake pado tigo golonge. Yang pertamo, ore derako kepado ibu bapa. Yang keduo, ore mengekalkan minum arok. Yang ketigo, ore ning wahi bakik dale beri. Nah, dale pemberie dio, dio wahi bakik. Dan pulo tigo tu golonge. Ha, wa thalathatun, dan tigo golonge, la yadkhulunal jannah, tidak masuklah ia ke dalam syurga Allah. Mano ore tak masuk dalam syurga? Tak bau syurga. Satu, al-aqu liwalidaih. Ore derako ke ibu bapa, satu duk tiko duk di pade mahsyar, tiko hari hitung amale dan balase, Allah Taala tak tengok doh situ. Pah tu dale syurga Allah Subhanahu Wa Taala, ore ni jugo Allah Taala tak masukkan ore derako ke ibu bapa. Ha, di pade mahsyar tu, Tuhe tak tengok doh dio, Tuhe tak padu doh dio, Tuhe paling doh pado dio. Mako di dale syurga jugo, Allah Taala tak memasuki jugo kepado ore ning selamo mano dio tak bertobat daripado doso dio derako ke ibu bapa. Yang keduo, ad-dayyus, ore dayus. Ha, deh, dayus ni makno gano dayus, yakni iaitu huwallazi yuqirru ahlahu ala ahlihi. Nah, ha, deh, yuqirru ahlahu, ha, deh, ala zina ma'a ilmihi bihammin. Ore yang mengaku akan ahli dio dikatakan, yang mengaku kato ahli dio tu dengan keadae berzina serto yo tahu kato bini yo duk berzina ngan ore. Ha, deh, dengan keadaan dio dukocito. Tapi yo tak kato po ke bini yo, yo saye ke bini yo. Yo tahu cerak, yo mengaku kato bini yo berzina duk main ngan ore. Tapi dio tak kato, tak gode, tak maroh, tak gapo itu ni. Mako ore dayyus ni jugo mati dio akhirat esok, Allah Taala tak wi masuk syurga dan tak bau syurga. Yang ketigo, hok ni hok banyok berlaku ni. Ha, dayyus ni pun banyok gak tok laki jadi lemu. Bini duk main ngan jate tu jate ni, duk jadi ngan jate tu jate ni, mako tok laki tak kato po, tahu doh bini sat ni duk main ngan ore, duk berzina ngan ore, duk make situ make sini. Tok laki tahu doh, tapi tok laki tak kato po. Ingat weh, bagi tok laki-tok laki mace ni, suami-suami mace ni, yo tak bau syurga Allah, yo tak masuk syurga Allah. Ha, deh. Yang tigo, warrajulatu. Ore rajulah. Apo ar-rajulatu? Katonyo ulamo, hiya al-mutarajjilatu mutasyabbihatu birrijal. Yakni ore perempuan yang nok jadi jate. Ha, lagi pulok apo? Wal mutarajjilatu hiya al-mutarajjilah. Ore yang pesing nok jadi jate. Al-mutasyabbihatu, yang duk buat-buat wi semih-semih dengan ore jate. Mano puok ทอม lah ni. Ha, ore tino, tapi dio nok jadi jate. Rupo dio pun wi napok kelang, mako kopek yo pun tok se wi naik, kerak rambut wi sung jate, mako duk bowok tino, nok wi kato yo jate. Dio sat ni tu al-mutasyabbihatu birrijal, dio nok wi supo dengan jate, kato dio ni jate. Mako ore ทอม, ore tino, rupo dan pulok dio nok wi tasyabbuh dengan ore jate. Mako perempuan ini jugo Nabi kato, ar-rajulatu, ore ni tak bau syurga dan tak masuk syurga, ibu bapok. Ingat semuo ibu bapok, kalu anok kito hok tino nok jadi jate, royak dio wi pehe molek. Kato mung duk jadi pesing ni, mung tak bau syurga Allah, mung tak masuk dale syurga. Supo jugo ore jate nok tasyabuh dengan tino, jadi pone. Ha, ore jate hok tasyabuh dengan jate nak, tasyabuh dengan tino, nok jadi betino. Ni pun salah satu daripado tak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Supo jugo ore tino ทอม lah ni, nok jadi jate, wak tino, genang tino, mako tuwe pun napok kelang pun tino ni, tok se wi napok keadae yo tino, ore duk tasyabuh nok jadi jate, Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, tak masuk syurga ore ni neh. Ha, yang pertamo tak masuk syurga, ore derhako ke ibu bapok, yang keduo tok laki dayyus, yang tigo ore tino nok wi jadi supo dengan ore jate, kelakue sifat, caro bekecek nok wi supo dengan ore jate, ha, nok wi napok supo jate, ha, supo puok-puok ทอม sekare lah ni. Ini hok Nabi kato 1400 doh, mako yo duk berlaku tubik so, pah so, so, pah so, so, mako ore ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, dio tak bau syurga neh. Ha, mako demo tanyo, ha, daripado Ummu Iman katonyo, babo อยากถามว่า ถ้าเราเริ่มทำธุรกิจนะ สักอย่าง ควรเริ่มวันไหนดี Jadi yo tanyonyo, kito nok mulo wak ธุรกิจ, nok wak satu perniagae. Ha, yo kato babo อยากถามว่า ถ้าเริ่มทำธุรกิจสักอย่าง ควรเริ่มวันไหนดี Jadi kito nok muloke masalah ธุรกิจ kito ataupun perniagae kito, mako come kito mulo ธุรกิจ tu bilo? Jadi hok yang kito katonyo petuonyo, ha, ni hok masalah petuo neh. Ha, masalah petuo. Mako kito nok letokke perniagae kito, kito nok mulo, mulo-mulo sekali paling molek kito semaye istikharah dulu. Ha, deh, ธุรกิจ kito nok wak gapo? Imo ธุรกิจ nok bejual ike, ataupun ธุรกิจ kito nok buko perniagae, ataupun ธุรกิจ kito nok jual kakah plastik masale, mako molek dan come kito mesyuarat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni kito melakukan semaye sunat istikharah dulu. Usalli sunnatal istikharati rak'ataini. Ha, deh, kito semaye istikharah dulu duo rakaat. Usalli sunnatal istikharati rak'ataini. Sajo aku semaye sunat istikharah duo rakaat kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, bacoke doa iftitah Allahu Akbar, baco doa iftitah Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Lepah daripado tu, ha, kito baco pulok Fatihah, lepah Fatihah baco Qul ya. Ha, naik pulok kito rukuk sujud, naik rakaat duo Fatihah dan Qul huwallah, mako kito sujud, dale sujud akhir kito, Sebelum daripada kita nak akatkan kepala saat ning tu, daripada mana? Daripada nak akat kepala gi kepada tahiyat, maka dalam sujud akhir kita baca, Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Baca ayat ni. Baca ayat hak para-para malaikat saat ni tu dia mengaku salah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Subhanaka la ilma lana, maha suci bagi kami. Ha, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah. Subhanaka la ilma lana. Maha sucilah bagi Engkau, maha sucilah Engkau ya Allah. La ilma lana, tidak adalah ilmu bagi kami, kata malaikat. Illa ma 'allamtana, melainkan barang yang Engkau sudah ajar kepada kami. Baca ayat ni. Dalam sujud akhir, belum naik tahiyat baca, Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, 41 kali. Ha, dalam 41 kali, niat situ. Sudah baca ayat ni 41 kali, niat, "Ya Allah, minta mu tunjuklah, adakah perniagaan aku dan ธุรกิจ aku nak wak ni, kalu molek, minta mu tunjuklah molek. Kalu tak molek, mu tunjuk tak molek." Ha, kalu bahasa tok guru kita, ha, banyak cara ni kaifiat bagi istikharah. Setengah tok guru istikharah saat ni dua rakaat saja. Satu kaifiat. Dan setengah tok guru kaifiat saat ni tu 14 rakaat. Ha, maye istikharah 14 rakaat. Mana satu sale, dua sale, tiga sale, pak sale, lima sale, ne sale, tujuh sale. Ha, kalu tok guru kita daripada mula, nah, daripada Babo Li kita Bangun Legai, ha, kalu nak wak satu kerja ธุรกิจ yang besar, perniagaan yang besar, maka kita semaye istikharah 14 rakaat, 14 rakaat, maka di dalam kena, di dalam sujud yang terakhir, kita baca, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Lepas pada baca 41 kali, maka kita niat, "Ya Allah, ya Ilahi, minta mu tunjuklah jalan yang benar. Kalu perniagaan ni, kalu jadi ada baik ataupun molek, ha, mintalah mu tunjuk ia tetap molek." Ha, lepas tu kita tidur. Lepas pada istikharah, maka kita tidur. Tidur dengan semaye, tidur dengan adab tidur, jangan kecek. Kalu dengan bining, jangan kecek dengan bining. Kalu bining semaye istikharah, bining jangan kecek tu lah. Tidur keadaan begitu. Kalu Tuhan ilhamat kata air, nampak air weh sejuk, kita duk wah carok, ataupun duk wah air terjun, maka nampak ike tu besar-besar. Makna kata ธุรกิจ yang kita nak buat, maka comellah ธุรกิจ tu. Satu. Ha, deh, caranya. Yang kedua kita buatnya, ha, kita tulis. Ha, deh. Baik, tak baik. Baik, tak baik. Kita buat baik dengan baik. Baik, tak baik. Baik, tak baik. Lepas tu kita tok wah sejadah. Maka kita semaye istikharah kali pertama kita jepuk, tubik baik. Ha, jepuk kali dua tubik baik. Ha, jepuk tiga tubik tak baik. Makna tak boleh duk perniagaan kita. Tapi kalu jepuk tu, nah, baik, tak baik, tak baik dua kali. Maka tak usah duk buat, ah. Ha, kalu tubik baik, baik, baik belaka, makna ธุรกิจ tu kita boleh buat. Nah. Tu dia. Lepas tu cara kita nak mulakan perniagaan kita, kita kena mulakan awal bulan. Nak pada bulan Arab nah, bulan Melayu. Bulan Melayu daripada bulan mana? Lah ni bulan Zulhijjah, maka tak berapa hari lagi kita nak habiskan Zulhijjah, maka kita nak naik tahun baru Islam. Ha, ma'al hijrah pula ni. Ha, deh. Kemudian nak wak lah ni tak comel dah, kerana ni hujung bulan. Ha, kalu nak mula bulan depan pun tak comel, kerana bulan Muharram. Orang tua kita tak wak kerja pada bulan Muharram, kerana nak letak sari aye pun tak leh tok. Orang tua tak buat. Ha, kalu nak buat nu di 1 Safar, 2 Safar. Ha, lepas tu, ha, tanya sekali lagi lah, awal Safar tu bila-bila. Ha, kata setengah daripada tok-tok guru kita bertuanya, ha, kita wak di awal-awal bulan, ha, supaya nak wi laca dan pula nak ambil tafaul dengan bulan, bulan tengah duk menanga, maka kita buka ธุรกิจ kita dan perniagaan kita. Nah, ha, itulah yang comel dan itulah comel dan itulah bagus bagi kitanya. Ha, deh. Itu cara perniagaan wak bulan hadap naik. Lepas tu nak mula hari gapo? Kita wak hari beranak kita ko comel. Ha, kita beranak hari gapo, kita mula perniagaan kita hari kita beranak, lepas tu awal bulan, awal bulan. Ha, hak tu yang paling baiknya. Deh. Ha, tu masalahnyo neh, masalah nak buat perniagaan. Lepas tu soalannyo, deh. Ha, demo tanyo katonyo neh. Dio katonyo setengoh daripado soale demo tanyo male kemarin, demo tanyonyo neh. Deh, apokoh doa nok halau jin? Ha, doa nok halau jin. Ha, kito nok halau jin, nok hambak jin tu doa mano? Mako kito nok kecek ha jin ni, kecek bahaso jin tu ore panggil bahaso Melayu, bahaso Arab. Adopun bahaso Melayu kito ore panggil hatu. Lepah tu hatu tu yo ado tigo. Ado hatu kuning, ado jin kuning, ado jin meroh, ado jin hite. Mako caro kito nok halauke jin ni, yakni duo waktu sajo. Ha, ni keno ingak molek ni. Kerano waktu bagi jin sak ning tu yo masuk tido duo maso sajo. Maso yang pertamo, dekak-dekak ore nok beng ngorek. Sebak tu lah ore tuo kito tak bui masuk dale jambe tiko ore beng gorek. Ha, deh. Tiko beng gorek, sebak tu lah anok-anok cucu kito gapo tu, ha, pukul ni tu belum pado gorek keno panggil masuk dale rumoh belako doh. Ha, keno panggil masuk, nati ambo nok wi hadih tu. Nah, hadih hok bercaro denge masalah tu, waktu pete hari tu, sebak tu lah Nabi suruh panggilke anok-anok daripado bunyan ataupun sibyan-sibyan, panggil masuk dale rumoh semuo. Kerano maso tu maso kalut, sete yo nok cari tepak tido dan jin nok cari tepak tido. Mako kalu ore ado penyakik, kalu ore keno hatu sete, kalu ore keno sihir, mako tiko tu lah caro kito nok hambakkan jin, tiko tu lah caro kito nok gapo? Nok halaukan dio. Mako nok halaukan dio tu, bacolah daripado ayat kursi hok wokah 9 ambo aja. Ha, doa hok nok halau dio tu, bacokan ayat kursi wokah 9, ataupun baco, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," ataupun mulanyo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Ha, bacolah ayat-ayat mano, itu ore panggil caro kito nok menghalaukan jin ataupun nok menghalaukan syaitan. Bacolah, "Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi." Baco. Ha, lepah tu, satu lagi maso syaitan dan jin sak ning tu, dio masuk tido, ialah pado waktu dini hari dekak-dekak ore nok beng subuh, mako tiko tu lah yo masuk sare. Sebak cubo kito perhati, ore keno jin, ore keno sihir, yo jadi pete hari ni kuak, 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 bo dekak-dekak nok subuh, yo tak rok, yo mulo nok tido, mulo ngatuk, sebak ibu yo tu nok gi masuk dale sare. Ha, tu dio. Demo katonyo, apokah kito mipi jupo denge ore kito tak suko pado 10 akhir Ramadan, yakni 10 akhir Ramadan, muko dio meroh sebeloh dan ceroh sebeloh, mako lepah itu ore tu nok naik ke pitong ateh. Ha, nok mari jupo nge kito. Jadi ore ni maso yo hidup tu yo tak keno nge kito, yo baloh nge kito, tak berkeno, ore panggil tak telitah baye lah kito nge dio tu maso ketiko dio hidup. Ha, deh, tak bertego kito, kito tego pun yo wak tak tahu, kito mitok maah pun yo wak tak tahu. Nah, pado demo tanyo, ore ni 10 akhir Ramadan kito bertemu nge dio. Napok muko dio tu meroh sebeloh, lepah tu muko dio tu ceroh sebeloh. Lepah tu pado waktu mipi tu jugok, dio sak ni tu nok naik ke pitong ateh, nok temu nge kito, duk melama kito, duk panggil kito, deh. Mako apokoh masalah mipi ni? Ha, mipi ni buleh cerito lebih kurengnyo betul tak betul, wallahu a'lam. Jadi ore ni makno kato dio ado saloh dan ado silak. Bermakno kato dio tu nok mitok ampun nge kito, nok mitok maah nge kito. Mako kito maahlah ke dio. Sebak muko dio tu sebeloh tu meroh doh tu. Ha, meroh doh sebeloh. Denge kesusahe, yo duk pikir, duk gapo denge kito, saloh nge kito, sebak azab dio di dale kubur denge sebak saloh nge kito, mako dio sak ni tu duk lama kito nok naik, nok berjupo nge kito, nok maah. Sebak apo? Yo ado satu kesilape. Ha, deh, ado satu kesalahe denge kito, neh. Mako sini kito nok jawak lagi male ni, yo kato salam babo ถ้าเรา มารอบ gapo ni? ถ้าเรามารอบเดือน จะอ่าน นะ กุลฮู คืนวันศุกร์ได้ไหม ถ้าเรา gapo ni, demo tulih pun kito tak pehe gok ni. Hok demo tulih salam babo, ถ้าเรามารอบ มาประจำเดือน ke gapo ni? มาประจำเดือน ke มารอบเดือน ประจำเดือน lah, gitulah. รอบเดือน ni makno ประจำเดือน จะอ่านกุลฮูวันศุกร์ได้ไหม Jadi masalah kalu kito mari ประจำเดือน ni, ha, jadi qul huwallahu ahad sak ni tu dikatokan deh. Ha, masalah kito kato yo ayat Quran. Ha, mako ayat Quran sak ni tu kalu kito sak ni tu tok soh baco qul hu pun tak dok apo. Nah, kito baco gapo, baco zikir-zikir. Ha, dah kalu kito nok baco Quran tu makno kito uzur. Ha, kalu kito duk wak sokmo, wak sokmo duk jadi wirid kito hok tu, kito baco Quran tu niatkan zikir, hok tu katonyo bulehlah setengoh. Ha, kito baco Quran tapi niat zikir, kosad zikir ataupun niat satu pengajare, Nah, ataupun masalah kito tu, buleh kito tok soh baco lah comenyo. Ha, deh. Baco gapo kito baco zikir, tak po doh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, tapi lu nok baco jugo bendo tu, kalu jadi wirid kito sokmo-sokmo doh. Ha, kito baco Quran tu niat kato zikir. Jange niat atau baco lain pado Quran. Hok kito royak doh male tu. Ha, deh. Tapi hok come kito baco la ilaha illallah, la ilaha. Tapi amale kebajike, asal buke nati kulhu, bacolah mugo lain pun, ha, zikir ko, hadiah ke ore tuo kito. Ha, kito baco la ilaha illallah hadiah pado ore tuo kito, tidok bermasalah. Nah, mako, ha, kalu ore tuo kito mati hari Khamih, ha, masuk kubur sakni tu, ha, di dale male Jumaat, mako ore panggil male Jumaat tu male diangkatkan azab-azab kubur dan sekso-sekso kubur kepada ahli kubur. Sebab tu ore duk doa nok mati hari Jumaat, male Jumaat tu, kalu masuk kubur male Jumaat, ore tu hinggo doh separuh, ringe doh separuh daripado azab kubur. Kato dale hadis Nabi, di hari Jumaat tu kalu hok berat, Tuhe angkatkan masalah azab kubur tu separuh. Ha, deh. Tuhe peringe doh azab kubur. Sebab di hari Jumaat tu nok royak tu besar hari Jumaat dan besar male Jumaat, nah azab mano hok duk kuat-kuat male Jumaat tu deh. Allah Subhanahu Wa Taala angkatkan azab kubur dengan sebab mulia kepada male Jumaat dan hari Jumaat. Pah tu kalu ore tuo kito gi mati hari Jumaat, hari Khamih male Jumaat, masuk kubur male Jumaat, alhamdulillah, kato dale hadisnyo, ore ni lepah daripado sekso kubur nah. Dah salam babo ทำธุรกิจ เครือข่ายผิดหลักการศาสนาไหม บาโบ ทำธุรกิจเครือข่ายผิดหลักการศาสนาไหม บาโบ ทำธุรกิจ gapo ni เครือข่าย ni jual beli, tak ada masalah, ha. เครือข่าย kito nok jua tu jua ni tak ada masalah. Tapi wi kenolah caro Islam. Ha, jange duk tipu demo. Muamalat kito, jange duk kira masalah kalu jua saka, jange duk kira kilo kito, kalu kilo kito 10 kere, wi penuhlah 10 kere. Kalu timbe saka, timbe berah puluk, makno kato hok tak lehnyo kalu peniaga kito, เครือข่าย kito, ha, เครือข่าย kito sakni tu, เครือข่าย jua masalah เครือข่าย tu nah, เครือข่าย tu gapo? Masalahnyo baju. เครือข่าย tu gapo? Daripado kale, ha, daripado buk, tak ada masalah. Tapi wi keno dengan caro Islam, tak ada masalah เครือข่าย. Tapi dio mau tanyo satu lagi. Nah. Ha, tak ada masalah tu. Nak jual เครือข่าย tu dah. Ha, เครือข่าย ผิดหลักศาสนา หลักการศาสนาไหม nah. ธุรกิจเครือข่าย nah. Ha, tu masalah tu tak ada masalah, tapi wi keno caro Islam lah. Ha, kito nok jua kakah tu kakah ni tak ada masalah nah. Ha, ataupun dio mau tanyo selagi ore jahit. Ore ni toke jahit jate ke tino tak kiro lah. Dio mau tanyo jahit tu ore panggil baju fashion. Baju fashion pehe lah kalu ore tino cekik tengoh ni. Ha, kalu ore jate tu jadi fashion, napok betuk ke tubuh ore tino tengok tu rusung yo tubik. Kalu hok masalah tino, ore jate tengok di sini napok ketak, dan sini napok cekik. Mako demo tanyo, ore yang berjahit tu, dio sakni tu apabilo demo tu gi pakai ชุด tu, ชุด apo yang fashion tu. Ha, ชุด fashion tu. Ore jahit tu bersakut ke dok doso bagi yang memakai tu? Ha, jawab gini lah. Ambo nok jawab katonyo demo tanyo, ore yang jahit baju fashion, pah tu demo tu gi pakai kain kelubung fashion, pah tu masalah baju pun jadi cekik di dado, pah tu pingge pun cekik, pah tu demo tu pakai, ore jate tengok raso ingin. Berdoso dok? Ore tino tu satunyo berdoso sebab yo tak tudung aurat. Yo pakai tudung aurat, tapi hakikat tak tudung aurat. Mako ore tino ni yo pakai lagu tu berdoso dok? Ore jate gi tengok dio tu ingin, doso duo kali. Kali pertamo pakai tak tudung aurat, yang keduonyo ore lelaki gi tengok raso teringin. Berdoso tu, yo akan naik jugo gi kepado ore berjahit. Supo ning lah ambo nok misalnyo. Supo ore make rebo dengan ore wi rebo. Ha, nah, misalnyo kito sakni tu ore dok bayar rebo. Demo tu dok make rebo hok kito dok bayar. Ha, deh. Mako masalah ore yang berebo, ore yang beri rebo, ore yang make rebo, mako duo-duo ni Nabi kato di dale nerako Allah Subhanahu Wa Taala. Mako supo jugo ore yang jahitkan baju fashion, pah tu wi ore dok pakai, demo tu dok berdoso dengan pakai baju fashion, ore dok tengok raso keni. Ha, mako tue hok berjahit tu pun keno tanggung doso jugo, sebab mari ke dio, kalu yo tak jahit, tak ado masalah. Sebab demo yo jahit, yo jahit demo tu gi pakai, demo tu berdoso dio jugo, ore panggil salah satu asbabnyo. Ha, deh, demo tanyo tu, ambo nok royak jadi masalah. Ha, tepuh denge peribadi setengoh-setengoh tu, harak ke maah lah, demo tanyo, demo tanyo. Nah, ha, demo tanyo ambo tu bedoso ke dok ore yang jahit? Jawak kato bedoso. Sebak kito lah yang usaho wi dio tu buleh paka. Usaho kito tu lah kito duk bejahit wi dio buleh paka. Denge sebak tu lah kito tu bedoso. Nah, babo คืนวันศุกร์. Ha, คืนวันศุกร์ ni deh. Ha, dio kato salam babo ทำธุรกิจเครือข่าย ผิดหลักศาสนา. เครือข่าย ni kito tak pehe tu gapo dio. Ha, เครือข่าย ni gapo dio. Demo keno nyato sekali lagi tu. Pah tu babo คืนวันศุกร์ ni, ha, เจาะกูโบร์ กลับมาที่บ้านจริงหรือ Demo tanyo kato, male Jemaat ni daripado puok-puok ahli kubur, daripado puok-puok ahli kubur ni, adokoh yo kelik di rumoh? Mako ambo nok jawak tu, setiak-tiak roh bagi tok nenek kito, roh demo tok nenek demo ni, yo kelik moh demo ni. Ha, misalnyo kato moh ambo ni, tok nenek ambo kelik ni male ni ni, ayoh ambo kelik, hok mati doh, tok nenek ambo kelik. Ha, makno kato setiak-tiak ahli kubur, male Jemaat sakni tu yo kelik kepado rumoh. Mako ahli kubur li hari ni, kato ulamaknyo, setengoh sakni tu, yo keno duk tambak. Kato setengoh, dio sakni tu duk tepak sedak doh, duk napok syurgo doh, duk napok doh nikmat syurgo, napok doh ahli syurgo, napok doh lube-lube syurgo. Tapi bagi masalah roh yang jahak, mako Tuhe tambak, Tuhe buh rata, lagi pulok buh belenggu sakni tu di kaki. Ha, puok-puok ni, yo duk di telago Berhuk. Adopun ahli-ahli lah daripado ahli syurgo, dio duk di telago Zamzam. Tu kato daripado hadih Nabi. Kemudie puok-puok ni ni, hok ahli molek ni, daripado ahli syurgo, mesti semuo ni daripado roh, male Jemaat yo kelik mari ke rumoh, yo musing rumoh, yo tak masuk dale rumoh. Yo musing. Ha, kalu kito bandingnyo, roh ni yo supo denge hatu tu, supo denge jin. Jin apobilo kito bismillahirrahmanirrahim, kito katuk pitu jendelo, katuk pitu mesak, jin yo tak masuk dale rumoh. Ha, apobilo male yo panggil, "Weh." Ha, kalu mak pun, "Mak, mak, mak," kito jange duk nyauk. Kalu kito nyauk, kito tak masuk. Ha, yo masuk. Ha, sebak ni mo ni, roh pun yo tak masuk dale rumoh. Yo musing, yo gi tengok, kalu misalnyo pok kito, yo tengokkan bini dio dulu, tengok mek kito dulu. Lepah tengok mek kito, napok duk semaye, weh baco Yasin. Ha, kalu tengok anok jate hok sulung pun napok berjuruh, yo alhamdulillah. Yo kelik daripado ahli syurgo doh, yo senyum, khatamo senyum sebak make ni yo bertamboh, make ni yang kito duk hadioh ke dio tu duk sapa. Tapi roh hok jahak nu nyanyo, tok nenek kito hok jahak nu. Tok nenek kito atah dunio, kekale minum arok, duk atah dunio, bendo gapo pasik tak wak-wak belako, berzina lah, minum arok lah, joli lah, make reto ore lah, make reto zoling lah. Hok nung kelik tu malaikat herek suse. Buh rata kok muluk, rata tubik kok punggung. Herek malaikat geruh, geruh kelik mari. Mari kelik. Nah, kelik. Puok ni keno duk legok. Atah dunio puok saloh duk dale penjaro, duk di เรือนจำ. Pah tu puok nah daripado roh-roh yang jahak ni pun, yo duk di เรือนจำ di dale kubur, mako malaikat herek nge rata. Duk rata ni, buh dale muluk, tubik kok punggung, herek kelik. Kelik mari, Allah, kelik tu nge azak doh, malaikat herek nge rata api doh. Ha, deh, kelik duk depe rumoh tengok bini. Bini Allah tak pakai kerijo weh. Tak dok semaye, tak dok be, tak dok berzikir. Tengok anok jate, tak pakai kerijo gak. Dio maroh, maroh dio tu azak cekak-cekak doh, pedih doh. Sazak kelik mari pado ni kubur nu, keno herek nge rata doh. Kelik tengok kawe anok cucu bini tu tak pakai kerijo sore buk. Tak dok baco kulhu, tak dok baco po. Hok tu lah yo kelik kubur, demo tanyo, "Mu buleh po tek weh mak? Mu buleh po tek soh weh?" Nate celako puok ahli dunio ni, celako sungguh. Duk make reto ku, duk make pesako ku, tak dok ingak sikik habuk kulhu sepatoh kepado aku. Ha, pah tu yo kelik di kubur, yo bersedih, mako dio berdoa nge Allah, yo berdoa nge Allah, berdoa, yo balik ko tu, "Ya Allah, mitok mu jahane lah daripado bini ku, mitok mu jahane pado anok ku, make pesako ku tak ingak pado aku." Hok ning puok atah dunio duk jadi selerok ni, ning puok atah dunio duk jadi nyakik ni, ning puok atah dunio duk pubak jadi tak turung. Ibu bapok yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang ambo nok royaknyo. Ha, deh. Ha, lebih kurengnyo ibu bapok maso kito pun sayuk, insya-Allah ambo jawak semulo pulok nah. Ha, dio kato เงิน gapo กสย. เป็นริบาไหมครับ babo. Ha, กสย. tu kito tak tahu เงิน bek ano. Ha, kalu เงิน riba ni kecek mudoh-mudoh riba, riba apo takrif riba. Takrif debo ni makno az-ziyadah bila iwadin. Makno buleh dengan tak dok ganti. Buleh ngan sene-sene, buleh ngan tak sakit. Ha, ni mu kiro sendiri. Reba, makno duit kito buleh tak sakit. Makno duit tu duit reba. Pah tu dale duit tu ado tipu dayo. Kito kecek mudoh lagu ni. Misalnyo kito ore kayo dale kapung. Kito ore kayo dale kapung, lepah pado tu ore nok berete, mari berete kito belako. Demo tu susoh, lebih-lebih Covid la ni. Kito ore kayo, duit belana, pitih belana, demo berete, nok berete nyok noh berete, 1,000. Ha, tapi mu simik 1,000 ni, tapi mu keno bayar 1,050 kok. Dale akad janji tu, dale majlisi al-aqdi tu, kecek dengan yang berute dengan beri berute. Tue hute dengan yang nok berute, mu nok berute, ha, buleh berute, tapi syarat tiko mu bayar 1,050 kok. Hok berute 10,000, mu keno bayar 1,000 gapo? 10,500. Pah tu hok 50 kok, hok 500 kok, hok tu ore panggil duit buleh ngan tak sakit, bungo dengan sebab kito beri berute. Adopun 1,000 kito wi dio, yo bayar 1,000 tu samo tumbuk. Ore panggil tu ado iwad, ado tukar ganti, ado saling ni, ado tukar ganti. 1,000 samo 1,000. Kito wi 1,000, yo bayar 1,000. Kito wi 10,000, bayar 10,000. Ini samo tumbuk. Adopun hok 500 lagi. Ha, tu ore panggil bungo tu, tu reba. Pah duit ko sayo tu peseng tu dok. Ha, demo pikir ambik sendiri tu. Ha, kalu keno peseng tu, reba, ado masalah ribawi dan ado ghurur. Sekat tu dulu, ibu bapok, nah, yang dikasihi sekalian, mako ambo agak kemaafe, yang mano ambo tak de nok jawab, insya-Allah, ha, kito akan jawab male lain pulok. Mako kalu ado tersaloh ataupun tersilap dengan ibu bapok dan pulok saudaro-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mako ambo agak kemaafe lah daripado hujung rambut, ha, sapa kepado hujung kaki. Kerano ambo ni banyok kejahile dan banyok kekurange di dale ilmu, di dale apo sajo, dale pikire, mako ambo harap kemaafe kalu ado terkasar dan ado tersaloh dengan ibu-ibu bapok yang sudah sudi dan yang sudi duk mendengar ini, dan saudaro-saudari peminat-peminat semuo, ambo harap kemaafe. Hok mano buleh ambik, itu daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Hok mano tak leh ambik, itu daripado kejahile ambo sendiri. Mako saloh silap, mako ambo harap kemaaf. Pah tu raso tak nyato dan pulok tak cerak, mako kito gi tanyolah tok guru-tok guru yang ado di tepi-tepi rumoh kito nah, tepi-tepi kampung kito, kawase kito. Ambo ni buke daripado ore alim, ambo buke daripado ore pandai. Cumonyo kito nok muzakar. Kalu ado saloh, mitok demo tulung royak. Nah, ambo nah terimo penuh-penuh, ha, dengan kenyatae daripado ibu-ibu dan bapok dan saudaro-saudari yang duk dengar ini. Ha, sebab cumonyo kito nok wi hidup ilmu kito. Nok wi hidup ilmu. Sebab pese tok guru, memperhiduplah sikit pun tak po, asal wi jadi berkat. Setiap hari, setiap hari, nah istiqamah, bagikanlah ilmu yang mu tahu, yang mu ado. Supayo kito menego mulo-mulo, kito ado duit 30 kok, belilah saka, belilah jabik air batu, wak air batu dulu. Lepah pado tu, ko keno duit ko tamboh, modal ko tamboh, ha, beli air batu. Ha, mulo-mulo wak air batu kosong, lepah tu wak air batu asoh. Ha, lepah pado tu air batu pun napok berjayo. Ha, beli pulok makuk ming, ha, mari ming, ha, jual ke ming, jual ke haji. Nah, ha, tu tah kito lah lebih kure. Ha, sekadar tu dulu, aqulu qauli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.